Pinia da babirta long pen tadu kawe kaching hon card news kelarat do anabang puang pia pansitame adap kimia cardom na patriklo cardom tangte pini adababirta arjuik ha Assam Sarkar Transport Excise Lapen Fishery Minister Parimal Suklabaitia Arnisia Parman Karbiang Longarong so PD Phua Long Bangsi Kethomasai campaign kede cutting thramo langpang tingtekang Karbiang Longalong Lang Okizok Kari motor Lapen Horasai campaign cutting thur thea puthak Kahumejia Phanpura Chiti ni phai pliani Assam Minister Parimal Suklabaitia Alangli Karbiang Longarong so PD Phua Long Arnisia Parma Nangsuan Alangli Dipu Circuit House along Saikam Kithom, Fishery, Excise, Lapen, Transport, Asaikam, Asai Puatum Pen Cutting to Raputak Humrisi, Sai Puatumapan, Metang Asai Claim Pamain and Jipusi, Pin Katekam. Maya Long Caribbean Long Autonomous Council IM Madhuram Lekhe Deputy Commissioner Dibakar Nath Lapen Sai Kamasai Pumarato Chetongdul Samilang so thana ke parlo rong REM School Han Bangaphan ke Theklong le Hithi Iroi Dokailo Alang le school nat amithang motor pen ke dam boma hotsi towar bank pen avidatlo Kumat ni tongkin nep kapatoilo ni katar lep abang phu atumta aviavong long lela ke pholok hemasor kisun tipo ajoani pathon nanglo Samelang so thana kaparlo rong ari English ME School Thanbang Maneswar Kalita Phan ke Theklong le Hithi Iroi playing tang Alang le school ka chada mahotsi towar bank pen avidetlo mate komat ne kinep patoi detlo Laswalam badu ta kinep kapatu atom chekrong abang avila Hithi Iroi dokai Thanbang Kalita Phan abang arje ke Theklong le jok ahemasor ningkan trok siarta asopi jiklo jonser kep asopatum kachiru amekrian naplo Kisung ahemasor Thanbang aphan bang jok le kinep kapatoi sitame prabjin pen kilo sirakcha phan ningri ninglak rinji Halapurai kom sai kiatum snifarami than pen Thanbang aphan inglong alusi kiria sai klem potang opusi pherangke raju kathar pen katni salo biotana pali হয় আমি ইয়াৰ পূৰ্বে আজি চেলাবৰ আঞ্চলিক নামঘৰৰ প্ৰাংগণত কেইবাটাও সংগঠন সন্মিলিত হৈ এখন সংবাদ মেল সম্বোধন কৰিছিলোঁ এই সংবাদ মেলত সমূহ ৰাইজৰ যি চিন্তা চৰ্চা এই চিন্তা চৰ্চাৰ মতে আমি এটা কথা কৈছোঁ যে অহা 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত যাতে মনেশ্বৰ কলিতাৰ যি নিৰুদ্দেশ সম্পৰ্কীয় ঘটনা এই এটি মানে সুস্থ সমাধান হ'ব লাগে আৰু তেখেতক সুস্থ শৰীৰে ঘৰলৈ উভতি যোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে আৰু 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত আমি আশা ৰাখিছোঁ জিলা প্ৰশাসনে নিশ্চয় কাৰ্য ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিব আৰু পৰৱৰ্তী সময়ছোৱাত আমি 24 ঘণ্টা উকলি যোৱাৰ পিছত বিভিন্ন সংগঠনে দল সংগঠনে নিশ্চয় ইয়াৰ প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী হাতত ল'ব গতিকে মুখ্যমন্ত্ৰীলৈ আমি আহ্বান জনাইছোঁ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মাননীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়ালৈ যে কাৰ্বি আংলঙত এনেধৰণৰ অসামাজিক যি কাম বহু বছৰ ধৰি এটা শান্ত পৰিৱেশ বিৰাজ কৰি আছিল কিন্তু লাহে লাহে যেন আমি অনুভৱ কৰিছোঁ এই ঘটনাবিলাকে সমাজলৈ এটা অশনি সংকেত কঢ়িয়াই আনিছে গতিকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়ালৈ আহ্বান জনাইছোঁ বিশেষ ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰি এই সমস্যাবিলাক কাৰ্বি আংলঙৰ বৰ্তমান যিটো সমস্যা কাৰ্বি আংলঙৰ এই চামেলাংছৰ অঞ্চলত যিটো সমস্যা মানে দেখা দিছে বা ঘটনা সংঘটিত হৈছে তাৰ যেন এটা আকু সমাধান কৰে তাৰ কাৰণে আমি আজি তেখেতলৈ আহ্বান জনাইছোঁ ধন্যবাদ Jinthong constituency along Chiti Niphai ke Thom Arni APHRC song atum pen mass joining kam 6 sedo awareness program kapidopon APHRC song atum pen mass joining kam 6 sedo awareness program kapidopon along BJP Congress lapen ASDC atum amethang song pen TOC APHRC song along kaddo kave don trokepra hiniatum jingbedu La Somayalong Bang Suri isi so sayara datom se tongdun pasi birta redunno
Normalam sopra phan birta mo ingtor iksena. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ। বাইদি বেটো কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihena mopit puthot birta long wang thuik long. Jengrong pi chekso langso LP school tekelang jun pathuak lamalo malongari football club atom pen patra piponsi GT ni 5 player ni kechengsi kalitang langhu trong hang chiki momen pen football kapatu kechengsi ang deng kapang chengpona birta nangle. Kalitang langhu trong hang alang nikai dote kahut kapathua hin aning ke hang pek abang. Lasi alang lipan tom rong mialong ke dudun aning kapang samjia phan hura ke chengsi football kapathu padopon lapen non obe kimia tama phan am to se kapathua hin kapaprang dun thekchia phan ingthur dunang jipusi alang lipen pachinipo football kapathu ke chengsi arnialong alhiaman pen SGB roton tokpi dongmoka SGB B Kesier Bisnu Asarje lapen tekelangjun KSR Rameipu joy hosterang atum chetong dun Kechengsiar ni kapathua teranatum laki et potaro football club pen Chingri football club atum bongsi pathu ponlo et potaro football club atum kapathu ke thek sara jok fall to goal pen chipahai ponlo bangso khela ke pi bangke karlitang langhutrong ha la somen pen selada tournament kibi pichengsi lopini la pen alang lilamu ethetheni Cethaning tungduk nang litum midai hoi long pen lasi alang li pirthi duti kako la bangso ke klem ke dam la pen duk tisung pen te pajok si nilitum aphan nang pathi nang pading lo la pen nilitum alang li sumar bang trok do pinso bang pri arloso bahini la pen akleng si bang esoloso la so pen si so pinso bang trok ado go be phai bang la pen nilipay mena bang ke non pirthe du bomlang nilipay mena bang ke kajek terang pi la sela bang so hola pirthe du tik ahut sitame khela po hormu hala nilipo bang aning arong o duk chung rung pu sitame la bang so aning chepathe o la pen hodai ta aning arlo aki sung chibi be asar buraba la sela bang so kecing hon alang pirthe ben che boy juilo pu sitame nilitum asopo atum pusitame non puta la so ining duk niningar lo akang sam non puta thetan la so joine basi do pining pen beneng pen si chengnang la bangso a karlitang lang hodong amen pen ili pomen pen pu pinian si keceng beneng si pini pen si keceng lang la senalitum media hoi phan sitame la an so se non ke bang lang obe ke mitum sitame lai khela dula ka do ka be ke palang meji la penga pacar lije phan tai nilitum ta nilining do la sila an so se ke palang me la an so se ke pacar liji la pen khela po hormu aphan aningar lo ke pa do ye phan ta nilihin pen sitame non ke do bom obe ke mitum phan sitame nilining the perfect do la si nilihin pen bangke la media hoi apnal tum phan la pan si pachini ikchol Upper Dilaji KSA branch committee lapen Karbi film RT sangbong GT ni 5 player ni friendly football match kilometer cap Upper Dilaji sir mu pathuak lamalong kapeman puna birta nangle Upper Dilaji KSA branch committee atum pen kapathu kapatar pipona long alhiaman pen 19th Dhansari constituency MEC Tilutuma Hasnu All Assam Chief Executive Engineer PHE Lawrence Ingti Founder GDBC Biren Rongpi Dhansari Social Worker Ken Ingling Upper Dilaji Social Worker Longki Timung Upper Habjan Social Worker Baburam Timung
Upper Dilaji Social Worker Sonaram Timung, Upper Dilaji SGB G10 Timung, Upper Habjan SGB Rupsing Hansi atum Penchenglok, Penangan Rong Ara atum Kelang Chitodon Rinti. Local MSC Tilutum Hasnuari Deng KSA Hin Pen Memorandum Malopa Jerdunsi, Rong Rupaching Thurponji upon Alang Nipen Bor Ipon Popusi, Pachinipo. Kapatruang Bong Pupu Architects Rajok, Bol Pum Nini Hapsi, Kapajut Ahotke, Penalty Patusi, Upper Dilaji KSA Branch Committee Atum Chipahai Ponlo. La Pen no Eta Alhiatum Arideng Pensi, Pazir Ponlo. Dhansri constituency MSc representative of the people of Dhansri constituency. Very good environment here. Everybody loves sports and they are arranging friendly match between the KSA and the Cardiff film artist. So in between them, anybody can win or anybody can lose, but it's not a matter of winning. It's a friendly match. It's very good, nice. We should always inspire or give a chance for the sports culture. Spectators mata galang bunyi dan sedang pun sedang bongol masih langsung match ke high point rumah lagi shootout yang situ take menang po grievances they have placed on behalf of constituency villages here. KSA itu nahin dan segi turun perang cengpo. Nasi jersey number this village area. Jersey number 5 segi cengsi KSA hin dan turipo. Kosong dan aritu langsung itu gol jimma boleh. For the basic needs also our people itu kan take menang po. Facing a crisis and problems. Dodgem, ladies and gentlemen, the free kick from the KSA side. There's a level score here for 2-2. Now the free kick and the penalty shootout has been made here. First, I will take the preferences. They have submitted many issues like road communications. Lovely opportunity for the KSA here. Free kick here. Now from the Cardiff Flame Artist side. But the distribution upgradation of Binong Timung is walking here. He is also jersey number 4. The medical facilities, and sometimes he is known as the Lionel Messi of Cardiff Flame Artist. And let's see what he is going to perform here. Let's see. Lionel Messi secondary school sedang menon dan pelong orang itu here. And regarding the newly created chance for what a goal here for jersey number 4. And what a goal for may not be solved in one time, but I'll try to solve it the score is still level here. Because these Yes, are you excited? problems are basic things. I have to solve it out. I'll try my level best Wow, the new word, to the new solve Kakar. their solution. This word will be answered in the Cardiff dictionary. Thank you. As you know, jersey number 4. What a chance for the Cardiff Flame Artist anyway. Oh, goodness gracious. Jersey number 6. Jersey number 6 is very clever, making it third goal from Cardiff Flame Artist here. Jersey number 16 for KSA side will be kicking the ball in. Don't know Kang Hong will be kicking the ball or not, but Cross is also ready here. Representative satu lahir tu cirap tu sih lahir kam pacu ni pacu. Lepas memorandum yang diberikan lahir lahir kam dalam dapat pacu tu sih ni sasi. Hai. Jadi ni lagi jauh pakut ni. Lagi, langkaitir mung, sirbang mu aklam malam pini, itu apa lagi? Biasa bransahin kan itu pati tuan pini. Biasa bases 5 artis satu pini itu man kelacang ibam lah. Bransi itu as pini ya so ajai mek ibipon lagi ni itu ahavar mate ni itu so area bangke backward ulah. Nasim non so nilitum pini non ibipon so kapon alam bangke isi mana pacini mana isi awareness
aja thangji lah so fan sini dum pini so aja nek itu masa football ke bipon si ada itu tum lah so aja nek kedeng konang kok lah itu kita Facebook hawa isi awareness itu hakon he itu ladake di futan pen karbon motor council hakata pen kichhe logo kali sida me itu labang so hawa up to birla get to apardi ko so hawa abange kaching thu unai adim lo sida me pinian ta kaching thu heda so jok sini tum la kalbilo cha dia song me nami tum batu tum kon isi awareness itu di kono pen ke itu alhi manpeng itu atau ha bila sing di COVID-19 di kuala bila sing manpeng di ha pengalang itu apa ke saya dukok hai mani alang itu mang nang tong di kedalo tapi adak lokal emisi pilu tu mahas tu bagi alang ni ani tong lo pini bangke sini tu ningarong pik ake kedamtang iem kodu di pusa alang li ke ingkan cap alang li iem kidia de pista me alang li bangke adak lah pang soha walong bangke akeng pakan dan cibi sistemi alang tilu tu mahas tu alang li bangin non hedjong lang cek tojo ni don thong si alang li ke hai lama tu MC ciman lang sistemi kini ani ni tu kacu hapen alang tu ni pangin pora ni kanta turu parti go nasi itu tu alang di pan panong pen MC lu tilu tu mahas man itu memorandum sistemi ni tu pidu larang sohabar long okol ni larang sohabar kolej lo don surya honosti long odak birla pen chenglok apar dilaji apar habjan apar dikong songpo mangke kapi dun huk nergok pen chenglok kitu nalanga kapre kape school gitu name ME school high school anta ka vidya jok sini tu pini memorandum nang jong kono lapen kitu nalang pen chenglok kape ni tum labang so hawa lo kisu jak tamini tu labang so memorandum nang jong sini tu MEC tu tu hasil fan itu memorandum ke itu di pajodi Tang te pinya da babirata bangkela pangsi kangton iklom